Hanya hai tabuk reels video senamnai rongni tai kaisa viral video mangpili kasa phajoka norok video ni screen o nugui mankhana chini chi bwrwi mwtai mondir bwskango bwrwi khoroksa reels video khlaiwi mwsawi bisma kolwi tongmani tabuk social media platform rogo o video mangpili viral ongjak reels video senamnai rok tabo mwtai mondir no phiyogliya mwtai mondir bwskango no thangwi bisma kolwi mwsawi reels video senamna nangkha tabuk social media o video viral ongjak tai baksa borok rok o mangpili nungmani pore o reels khainai rok no belai chadakliya mondir hai pavitro stan bwskango pondose bisma kolwi mwsalai tongnai sibu social media tabuk viral ongjak omo wngkha chini chibwrwi mwtai mondir bwskango hinui tabuk social media o video viral ongjak Hingkai norok o viral reels video no nugui norok tamo wansuk reels video senamnai rok reels video ni mungui mwtai hai mwtai mondir bwskango thangwi reels khaimani borokki borokni sima no bisikda par khai thangka norokni wansukmung norok kisa comment khai sadi hingkai norok ani video no jodi no chajakhai ani channel no like subscribe khai di mwtai hai tebo katal katal video rok manani bagwi.